بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سعادة الدكتور محمد بن عبد الواحد الحمادي وزير التعليم والتعليم العالي، السادة الحضور، أهلا بكم جميعا في دوحة الجميع. في البداية يسعدنا أن نرحب بكم في مثل هذا الحدث العالمي، وأهلا وسهلا بكم مجددا في بطولة أولمبياد العلوم الدولي للناشئين السادس عشر، حيث تشكل هذه البطولة الدولية منافسة بين الطلبة الذين لا تزيد أعمارهم عن 15 سنة. حضورنا الكريم، إخواني المتسابقين، دعوني أخرج من هذا النص الذي كتب، لأن هذه المسابقة تعتبر مسابقة استثنائية، حيث شارك في هذه المسابقة 70 بلدا مختلفا من مختلف الحضارات ومن مختلف الدول ومن مختلف المشارب الثقافية. لن ألتزم بهذا النص فاعذروني، لأنني وددت لو أني شاركت في مثل هذه المحافل الدولية التي تعطي فرصة للطلبة ولأبنائنا الطلبة على مستوى العالم للتنافس النزيه الذي يمر على 3 مراحل في مثل هذه المسابقة. قطر تتشرف في هذه النسخة بأن تكون البلد العربي الأول لاستضافة مثل هذا الحدث، لذلك نتمنى منكم أن تكونوا مستمتعين معنا في مثل هذه الفعاليات التي ستكون بإذن الله حدثا مميزا من كل جانب، من حيث عدد الدول المشاركة، ومن حيث حجم المشاركة، ومن حيث المنافسة، ومن حيث تكريم الفائزين الذين سيتم تكريمهم على هذا المسرح. والآن كما تشاهدون يدخل أبناؤنا الطلبة للاستعداد لبدء النشيد الوطني القطري إذانا بانطلاق هذه البطولة العالمية. يعطيهم العافية عيالنا على هذا النشيد الوطني. والآن حضورنا الكريم 70 بلدا يشارك في هذه الفعالية. سنرى الآن
70 علما يدخلون لبدء هذه المنافسات من هذا المسرح، فليتفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. أفغانستان. ألجيريا. الجزائر. أرجنتينا. الأرجنتين. أرمينيا. أرمينيا. أستراليا. أستراليا. أذربيجان. أذربيجان. بنغلاديش. بنغلاديش. بوليفيا. بوليفيا. بوتسوانا. بوتسوانا. برازيل. البرازيل. كندا. كندا. China. الصين. Chinese Taipei. تايبي الصينية. Colombia. كولومبيا. Costa Rica. كوستاريكا.
كرواتيا. Cyprus. قبرص. Estonia. أستونيا. France. فرنسا. Georgia. جورجيا. Germany. ألمانيا. Ghana. غانا. Hong Kong, China. هونغ كونغ. Hungary. هنغاريا. India. الهند. Indonesia. أندونيسيا. Iran. إيران. Iraq. العراق. Ireland. أيرلندا. Jordan. الأردن. Kazakhstan. كازاخستان. Kenya. كينيا. Kuwait. الكويت. Lebanon. لبنان. Lithuania. ليتوانيا. Macau. ماكاو.
Macedonia, مقدونيا، Malawi, ملاوي، Malaysia, ماليزيا، Moldova, مولدوفا، Myanmar, ميانمار، Nepal, نيبال، Netherlands, هولندا، Nigeria, نيجيريا، Oman, عمان، Pakistan, باكستان، Palestine, فلسطين، Philippines, الفلبين، Portugal, البرتغال، Romania, رومانيا، Russian Federation, روسيا الاتحادية، Serbia, صربيا، Slovakia, سلوفاكيا، Slovenia, سلوفينيا، South Africa, جنوب إفريقيا، South Korea, كوريا الجنوبية، Spain, إسبانيا،
سريلانكا. طاجيكستان. Thailand. تايلاند. Timor-Leste. تيمور الشرقية. Turkey. تركيا. Uganda. أوغندا. Ukraine. أوكرانيا. United States of America. الولايات المتحدة الأمريكية. Uzbekistan. أوزبكستان. Vietnam. فيتنام. Zambia. زامبيا. Zimbabwe. زيمبابوي. Qatar. دولة قطر. سعادة الدكتور محمد بن عبد الواحد الحمادي، وزير التعليم والتعليم العالي. بسم الله وعلى بركة الله نعلن انطلاق النسخة السادسة عشر من أولمبياد العلوم الدولي للناشئين قطر 2019.
حضورنا الكريم، كما كان واضحا لكم فعلا هناك تحدي كيميائي سيكون في هذه المسابقة التي كان المنظمون قد عملوا جاهدا على إبراز الجانب الكيميائي في مثل هذه المنافسات التي تتكون الفيزياء والكيمياء وكذلك الإحياء. حضورنا الكريم، الآن يشرفنا على هذا المنبر أن ندعو سعادة الدكتور محمد بن عبد الواحد الحمادي وزير التعليم والتعليم العالي ليلقي كلمته مشكورا، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. أصحاب السعادة، السيدات والسادة، أبنائي وبنات الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن أتحدث إليكم اليوم في بداية أعمال أولمبياد العلوم الدولي للناشئين في نسخته 16، والذي يجمع كوكبة مختارة من طلبة دول العالم جاءوا إلى دوحة الخير للمشاركة في هذا المحفل التربوي الكبير، إيمانا منهم بأن مثل هذه المنافسات فرصة طيبة لتعميق الروابط والصلات والتعارف بين الشعوب والدول وتبادل التجارب والخبرات في مجالات العلوم. إن استضافة دولة قطر لأولمبياد العلوم للناشئين هذا العام له دلالات كبيرة، فهو يعد حدثاً فريداً لتميزه عن الأولمبياد السابقة التي أقيمت، فقد بلغ عدد الدول المشاركة 70 دولة، وعدد الطلبة 409 طالباً وطالبة، وهي أعداد تفوق أي مشاركات سابقة في تاريخ الأولمبياد منذ انطلاقه، فضلاً عن أن هذه الاستضافة تؤكد دولة قطر الريادي والفاعل في المجتمع الدولي، كونها أول دولة عربية تستضيف الأولمبياد الدولي. وأود بداية أن أتوجه بالشكر والتقدير إلى الفرق المشاركة قادة وطلبة، مرحباً بهم في بلدهم الثاني قطر، والشكر موصول إلى مؤسسة قطر للتربية والعلوم وتنمية المجتمع وجامعة قطر على تعاونهم مع وزارة التعليم والتعليم العالي في إقامة وتنظيم هذا الأولمبياد. الحضور الكريم، لقد جاء شعار أولمبياد العلوم الدولي للناشئين لهذا العام تحفيز جيل اليوم لمهارات الغد، متسقاً مع أهداف وتوجهات استراتيجية قطر للتعليم والتدريب في طموحاتها نحو إعداد جيل المستقبل من أبناء الوطن النابغين والمتميزين، والعمل على تنمية مواهبهم واكتشاف إمكاناتهم وتدريبهم ورعايتهم وغرس قيم العمل والثقة بالنفس والتفاؤل في نفوسهم. فالوعي بحاجة الأوطان إلى المواهب الشابة المتدربة وتعهدها بالرعاية وتفعيل مشاركتها في المحافل والمسابقات هي نتيجة حقيقية لمرحلة التطور والانطلاق التي يشهدها العالم في انتقاله إلى مجتمع المعرفة، وبالطبع فإن دولة قطر من بين الدول التي تتطلع إلى ذلك. ولا شك أن هذا الأولمبياد الدولي يساعد الطلبة على امتلاك مهارات حل المشكلات في مجالات العلوم دون التقيد بمحتوى المناهج الدراسية، بل وامتلاك قدرة الإبداع والابتكار وحسن التصرف ومهارات التعامل في الأمور الحياتية والمجالات المختلفة تحت كل الظروف. كما أن ما سوف نشهده من منافسات بين الطلبة في هذا المحفل الهام سيقدم لنا صورة رائعة من صور التعايش السلمي والتوافق الإنساني، وكذلك صورة من صور مستقبل التنمية البشرية التي تغذي وترفد التنمية الاقتصادية والاجتماعية والتقنية، وتقودنا إلى النهضة والتنمية المستدامة التي نتطلع إليها وتنشدها كل دول العالم. الحضور الكريم، إن سعينا نحو تحقيق التقدم والريادة والتميز في مجالات العلم يؤكد قدرتنا على العمل والإنجاز وفقاً لأعلى معايير الجودة والإتقان، وسيظل منهاجنا القويم واختيارنا الاستراتيجي في دولة قطر والذي رسمه لنا حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد ثاني أمير البلاد المفدى حفظه الله ورعاه، وهو مواصلة الجهود الحثيثة لتطوير منظومتنا التربوية لبناء جيل من الناشئة والشباب المزود بالعلم والكفايات
ومهارات التفكير العليا والبحث العلمي، والتي تؤهله للتعامل مع التغيرات المتلاحقة للعصر الذي نعيشه، ومواكبة التدفق العلمي والتقني الهائل من أجل تلبية متطلبات مجتمعنا وتطلعاته نحو الرقي والازدهار. وفي الختام لا يفوتني أن أتوجه بالشكر والتقدير لمعالي الشيخ عبدالله بن ناصر الثاني رئيس مجلس الوزراء ووزير الداخلية على تفضله برعاية هذا الأولمبياد، كما أكرر شكري وتقديري للدول المشاركة قادة وطلبة، ولممثلي المنظمة العالمية للأولمبياد، والشكر موصول كذلك للشركاء والرعاة الذين ساهموا في استضافة هذا الأولمبياد، متمنيا للجميع طيب الإقامة في دوحة الجميع. وفقنا الله جميعا لنهضة بلادنا وعالمنا بأسره، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن كذلك سعيدون سعادة الدكتور محمد بن عبد الواحد الحمادي وزير التعليم والتعليم العالي، مثلكم تماما على مثل هذا الحفل، شكرا جزيلا لكم. والآن ندعو سعادة الدكتور إبراهيم النعيمي رئيس اللجنة العليا لتنظيم اولمبياد العلوم الدولي للناشئين ووكيل وزارة التعليم والتعليم العالي لإلقاء كلمته مشكورا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سعادة الدكتور محمد بن عبد الواحد الحمادي وزير التعليم والتعليم العالي، أصحاب السعادة الشيوخ الوزراء، السفراء الأفاضل وممثلي الدول المشاركة، أبناء الطلاب المشاركين في البطولة، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن نرحب بكم أجمل ترحيب، ضيوفا ومشاركين وممثلين دولكم من كافة أنحاء العالم، وإنها لمناسبة عظيمة تشعرنا بسعادة غامرة أن نرى وفود العالم تجتمع اليوم في هذا الحدث العلمي الفريد على أرض دولة قطر، وأنه لفخر كبير لنا جميعا أن تكون دولة قطر الدولة العربية الأولى التي تستضيف اولمبياد العلوم للناشئين في نسخته السادسة عشر. أيها الحضور الكريم، لقد جاءت المشاركة العالمية في نسخة اولمبياد قطر للعلوم هذا العام متميزة، حيث بلغ عدد المشاركين 70 دولة، وهذا الرقم مؤشر واضح بلا شك فيه على ما تحظى به دولة قطر من مكانة واحترام بين أوساط الأسرة الدولية تحت القيادة الرشيدة لحضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى حفظه الله. أيها السيدات والسادة، سبقت هذه النسخة من أولمبياد العلوم 15 نسخة، وكان لدولة قطر شرف المشاركة في النسخ الأخيرة منها، ومع ذلك فقد كانت النتائج إيجابية ومرضية، وكان من أبرزها أننا حظينا بشرف استضافة النسخة السادسة عشر من هذا الأولمبياد وبأغلبية الأصوات أثناء عقد هذه الاستضافة في دولة بوتسوانا العام الماضي. من حيث ولا شك أننا أفدنا من مشاركاتنا في تلك النسخ من حيث الاطلاع على طرق متنوعة في تنظيم مثل هذه الفعاليات العالمية، ومع ذلك فقد حرصنا على تطوير هذه النسخة واستحداث أدوار فريدة لتوظف لأول مرة في هذا الأولمبياد، وذلك من خلال الخبرة القطرية الطويلة في تنظيم مثل هذه الفعاليات العالمية، وأننا نأمل أن يرى العالم هذا العام مسابقة متميزة وفريدة من حيث الإعداد والتنظيم والنتائج والارتياح العام إن شاء الله. الحضور الكريم، لقد تشكلت اللجنة العلمية العليا المشرفة على الأولمبياد من أصحاب الخبرات والكفاءات المتميزة من كوادر وزارة التعليم والتعليم العالي من الموجهين المختصين، بالإضافة لمشاركة عدد مميز من أساتذة الجامعات في دولة قطر، جامعة قطر وجامعة حمد بن خليفة. كما تم تدريب أعضاء اللجنة العلمية على رفع الأسئلة على النظام الإلكتروني الذي تم إنشاؤه والتعديل عليه ومراجعته واعتماده وترجمته، وبشكل منظم وواضح وسلس وبما يتناسب وطبيعة الاختبار والأسئلة المطروحة. كما جاء اختيار ممثلي دولة قطر من الناشئين من كافة مدارس الدولة حكومية وخاصة بعد خضوعهم لاختبارات متعددة
وصولاً إلى التصفيات النهائية المحددة لهذه النخبة من أبنائنا، حرصاً منا على إعدادهم أحسن إعداد لخوض قمار هذه المنافسة، والتي نثق ونأمل أن نراهم وقد تبوأوا فيها مراكز متقدمة من منطلق شعار الأولمبياد هذا العام: تحفيز جيل اليوم لمهارات الغد. حضور الكريم، إننا في وزارة التعليم والتعليم العالي نثمن الدور الذي تقوم بها أجهزة الدولة من كافة الوزارات والمؤسسات الحكومية والخاصة في العمل على إنجاح هذا الأولمبياد، وما قاموا به من جهود حثيثة، وما قدموه من دعم ومشاركة ورعاية. كل ذلك يؤكد الدور التكاملي لتلك المؤسسات من أجل تطور بلدنا والنهوض بأبنائنا الطلبة، ولنكون السباقين دوما في مضمار التنافس العالمي. وختاما، فإنني آمل أن يكون هذا الأولمبياد تجربة فريدة على المستوى العالمي، وأن يتذكر المشاركون بكل فخر واعتزاز أنهم شاركوا فيه في دولة قطر، وأن يفخر أبناء قطر بأننا أجرينا أول أولمبياد للعلوم في الوطن العربي على أرض هذه الدولة العزيزة. شكرا لكم جميعا، وأرجو لكم طيب الإقامة على أرض قطر، وأتمنى للمشاركين التميز والإبداع لما له من خير عميم للإنسانية جمعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي أن أدعو الدكتور باريس جوشي رئيس منظمة أولمبياد العلوم للناشئين للتفضل إلى المسرح لاستلام علم المنظمة. حفلنا الكريم، إن حفلنا اليوم يجمعنا بشخص ريادي وفريد من نوعه، وهو خبير في مجالات متعددة، وكان يشغل منصب الرئيس التنفيذي السابق في وكالة ناسا، وهو عضو دائم في لجنة التحكيم لبرنامج نجوم العلوم الشهير، وهو الآن معنا لينقل خبرته إلى المشاركين في مجال التكنولوجيا وعلوم الفضاء. رحبوا معنا بالدكتور خالد محمد يوسف العالي ليلقي كلمته في هذا الحفل. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. صدق الله العظيم.
No truer words have been uttered. These words were spoken more than 14 centuries ago by a wise and great man who said he did not know how to read. I'd like to draw your attention to this verse. It comes in two parts that says that we sent down iron, wherein has great force and benefits to the people. One might be mistaken to think that when the words great force are mentioned, we think perhaps that it is swords and shields, the metal parts of this drone that you saw there, or this steel ball. But I think of great force differently, because science has shown us the true might and strength and force of iron. Let me show you what happens when the biggest objects we have in the universe, the stars, huge, when they come face to face with iron. What you have just witnessed is one of the most remarkable things that we see in the universe. Some of the biggest explosions since the beginning of the universe, the supernova explosion of large stars. Stars so large that they are 8 or more times the size of our sun. As you see behind me, several types of stars, the sun being the yellow ball in the middle, to give you an idea of how massive these objects are. So massive that if one of these stars were in place of the sun today, it would envelop the Earth and all the way to Jupiter. What has just happened? What did we just see? When these massive stars are born, as was the universe was born, most of the elements in the universe were hydrogen and helium. None of the heavy metals really existed. Much of what's flowing in your blood right now, the calcium in your bones, came from this factory called stars. So as the star ages, as it fuses hydrogen into helium, as it ages, it starts to fuse heavier elements. It crushes them together and makes new elements, things like calcium, things like carbon, things like oxygen. But then something happens when we start to reach iron. When a massive star starts to produce iron, at its core, within a flick of a second, it explodes. What did iron do? Think of iron as the fire extinguisher that extinguishes the huge fire in the belly of the star. To give you an idea of how hot it is at the belly of the star, the sun has a core temperature of millions of degrees Celsius, or like 15 million. These stars, as they approach the end of their life, they're in the billions of degrees Celsius. And as they're about to explode, they go to 10 and 100 billion. Once the star explodes, the pressure is so severe that elements after iron, like gold and the jewelry that many are wearing today, like diamonds, like platinum, and all the heavy elements are made. The whole solar system is made of dust that comes from exploding stars like this. You see here a chart that shows all of the elements that are known to man.
Humans have charted the strength of the nucleus. How hard would it be for us to break this nucleus of this atom apart? So if I took hydrogen, how hard for me to separate? Well, hydrogen is only one. Helium, for example, iron. And curiously, we see iron having the strongest binding energy of all of matter that we have, that we know about. Isn't it remarkable that iron was singled out in the Holy Quran, just like we singled out over here? Isn't it remarkable that these words came 14 centuries ago? It is amazing to read and amazing to contemplate. But I'll tell you that also science and science discovery is remarkable. My name is Dr. Khalid Muhammad Al-Ali, and welcome to Qatar. To many of you, this is your first time to come and visit us, and I hope that you will enjoy your stay here. We have much to offer, and you'll see this fantastic, vibrant country as it transforms itself and ushers into a knowledge economy. Well, it wasn't like that when I was a child. I was born in the 70s, when Qatar was barely known by most of the world. Indeed, a tiny country at the eastern shores of what most of the world calls the Middle East. But I was offered a childhood with fantastic parents. My father was the first Qatari to be an electrical engineer. My mother studied nuclear physics in the 60s. They both believed in the power of science, technology, engineering, and mathematics. They both believed in the transformative effects of that, and they wanted me to feel that too. So they offered me a very supportive environment. You see here a picture of me almost 40 years ago, sitting proudly next to my father and next to a drone. Now, we've come a long way, 40 years from that drone to this drone that you see here today. But the idea is the same. Most inspiring. Whenever I needed to work on things, my parents decided, let's build this boy a workshop. When I wanted to look to the stars, my father went with me to go buy a telescope, and I saw every single planet except Neptune, and I saw comets, I saw nebula. It was an eye-opening experience for me. And I worked hard. I worked really hard and went through school and did well in school to create a great opportunity for a great education. But before I went to college, around the time when I was a little bit younger than you, something happened. Now, parents have a profound effect on your upbringing and where you go. But along the way, people come into your path and also have a fantastic effect on you. One such person is Apollo astronaut Alan Shepard. Alan Shepard was the first American to go to space. He was one of 12 that walked on the moon. And he also hit the golf ball on the moon, for those who have seen it on YouTube. Commander of Apollo 13, one of the first 7 astronauts selected by the United States for their space program, the best of the best, a national hero. I was asleep one night. My mother woke me up and she said, Khalid, come say hello to the guests. It was late at night, and frankly, as a boy, it was not interesting to come and say hello to some adult guests. Now, if she said there was a motorcycle waiting for you downstairs or a gift or something like that, I probably would have jumped out of bed. However, I said, no, I'm too tired, I have school tomorrow. And she said, you don't understand. There is this man who went to the moon, and he's downstairs right now. And I was thinking to myself, that's impossible. What are the chances? I mean, it's literally a 1 in a billion chance. What are the chances that one of the 12 only humans who walked on the moon is not only a person I'm going to meet today, but he is in Qatar
and he's also downstairs in our living room. So then I changed my clothes, took my sister, and we went downstairs. And I instantly recognized Alan Shepard. As a matter of fact, despite the fact that this was more than 35 years ago, I still have this vivid memory of that encounter like it was 2 weeks ago. Amazing the impact that he had. So I sat with him, and he decided to spend about 45 minutes or so of his time talking to me. Now keep in mind, we had dignitaries in this dinner, people who came to see this national hero, people to see, and he was a Rear Admiral of the Navy, one of the most senior naval officers in the United States. Yet he ignored all of them and decided to spend time with this young boy. My mother would come and ask him, "Is he bothering you?" And he would say, "No, let him be with me. I have some things to tell him." It was amazing for him to see that I was the future, not the adults that were in the room. That you are the future, not the adults that are in this room. He saw that, and he would tell me some amazing things. He taught me how Earth's gravity is so mighty that even the world's largest machine ever built by man, the Saturn V rocket, could not escape its gravity without using some tricks of orbiting in slingshot and carefully getting into a translunar injection orbit in order to make it to the moon. But he also told me some important words. He said to me, it's quite amazing, and I'm paraphrasing here because it's been a long time ago. It's quite amazing when humans get together and work together. Not even a moon is a challenge anymore. That's quite amazing, that when humans work together. He also said, follow your ambitions, follow your dreams. There are no limits. At that moment, my gaze went from sky high all the way up to space. And to me, being an astronaut doing space science became the most interesting thing a human can do. And I have never gotten over that encounter ever since, because it has made a massive shift in my trajectory that has affected my life all the way to today. And you heard in the introductions, when they talk about my background at NASA, that's all thanks to this guy. What was interesting was, I've never been to the United States, so we went a few months later and spent some time at the Smithsonian Air and Space Museum. And there, they had this huge section that was dedicated to the early missions of space. And there we find Alan Shepard. And I proudly, as a kid, said, "Mother, Father, look, this is the guy we just met." Now, this became a dream, the dream to do something related to space. And it took many years of hard work in school and dedication and going to university before this dream comes true. This picture you see behind me is not just any random picture from the internet. It actually shows the space shuttle in 1994 carrying my spacecraft, the first time a person from my country sent something to space. You can see that on the left over there, one of these canisters. This was a remarkable mission. For those of you who remember when we in the 90s were worried about the ozone layer depletion because of the gases that were released by chlorofluorocarbons, which were used in air conditioning systems. Well, we didn't know much about that back then. We did not know that. We knew that there was a big hole in the ozone layer, and we didn't know much. These missions were there to address that issue, to gather the data that is necessary for humans to understand. Because without the ozone layer, we would not be alive. We would not last. It protects us. It protects us from outside harm. My job in this instrument was to measure the extreme ultraviolet emissions of our sun, because the sun also depletes ozone, and we wanted to separate that from the effects of humans. So then we had several instruments that measured the thickness of the ozone, gases that the humans were releasing, and we had other instruments that were measuring the extreme ultraviolet emissions of the sun. But it didn't stop there. After many years later,
I came back to Qatar and had a fantastic career working in Qatar Foundation and participating in building this fantastic country and its technology and innovation infrastructure. I was in charge of the Qatar Science Technology Park, and it was a magical 3 years of my life. But then the calling for NASA came back in force. I was offered a job to work at NASA Ames Research Center. This is not just any center. NASA has 10 centers, for those of you who don't know. They're all dedicated to different specialties. Some to launch, some to build rockets. This one is special because it's in Silicon Valley and it focuses on technologies that are 25 years in the future. I joined this center and was involved and in charge of projects since 2003, continuously till 2013, a decade-long experience. And I can tell you that some of the work we did in 2003 has yet to see human use because it was so far advanced. It's still several years out. I can sum up the things that we did there in just 2 words. Really cool stuff. I mean, it was cool what we did. I mean, really cool. We built spacecraft, we built rovers, we grew antennas and quantum. Can you imagine growing a radio antenna? Anybody heard of that? We did that. Hibernation, rocket propulsion, spacesuits, you name it, we did it. There was no limit, just like Alan Shepard said. We even went to the driest place on Earth. For those of you from Chile, you know where that is. That is the Atacama Desert. We sent our robots there, because that is where we test the strength of the robots that we send. It's the closest analog we have to Mars, and it's right in our backyard. We can test vision systems, we can test longevity, we can look for life, and so on. Even had an opportunity to participate in the private push for space. Space is now becoming more and more private, like SpaceX. Companies like SpaceX are providing us access to space. Well, I had been involved and founded a company that is going to put robots on the moon by private means, not by government means, and take video and photo for the first time since the Apollo missions. Actually go to the Apollo sites and take pictures of these historical sites. Would you believe that we even had an opportunity to solve a murder? It was amazing. I was working on a project that had a robot that intelligently can see what's under the ground and map what's under the ground. And I get this call from the district attorney of Santa Clara County. And he said, "We need your help." I said, "Okay." And he said, "We have a murder and we're looking for evidence that's buried." And I looked at him and I said, "Well, my technology does not find bones." He said, "No, we're not looking for bones. We are looking for metallic objects." I said, "That I can help you." He said, "Well, when can we get your robot?" I said, "Well, I have a 2-year-old daughter who you saw earlier. She was singing the national anthem, Sarah." And I said, "Well, if this killer is in the city next door," because that's what he was saying, "and he's out large and he needs to be brought to justice, well, I'm going to participate in that and I'm happy to help. So how about I send the robot with a team tomorrow?" And that's what we did. 19 years they've been trying to find evidence and they couldn't find it. NASA's technology, with the help of my rover, found it in 2 hours. In 2 hours, we found the evidence. They found missing car parts. They found DNA evidence. It matched the missing car. The guy shot this girl in a car, got rid of the weapon, got rid of the body, and chopped up the car in pieces and buried the car under the ground. And we found the car parts. Amazing application of science. Most people think that NASA does space stuff. Yes, we do. But most of our applications benefit humanity. Right now, on your phones, are technologies that were exclusively done by the space industry and more particularly by NASA. Technologies that power this drone. Technologies like GPS, the microchip, all for space. But then we benefit as humans on Earth. And I love that kind of connection. Obviously, it made a lot of news and it got us a lot of publicity. And it shows us what kind of things science, technology, engineering, and mathematics can enable us to do. So I'm going to shift gears a little bit and talk about golden ages,
talk about Renaissance, talk about Dark Ages. No civilization ever thrived during their Dark Ages. When Europe entered its Dark Ages, it entered it merely because scientific discovery was suppressed, was not only discouraged, but it was punished. And that entered them into a Dark Ages. Well, simultaneously, the Muslim world was enjoying its greatest era of scientific discovery and contribution in the history of humankind. So what was the result? The result was the Europeans learned Arabic and flocked to the Muslim world to receive the best knowledge that they had that day. What you see here is the oldest continuously running degree-granting university in the history of humankind. Jamiat al-Qarawiyyin, established by a remarkable woman called Fatima al-Fihri from Tunisia, who then moved to Morocco. She inherited a lot of money from her father, who passed away. And rather than spend it on superficial things of today, she decided to invest it into the future. And she built this university in which they taught mathematics, they taught law, they taught astrology. Astrology is astronomy, but back in the days, that's what they used to call it. And people flocked from all kinds of backgrounds, languages, religions to come and learn. Just like Alan Shepard said, when humans come together, amazing things happen. Science is done better together. I'd like to charge you and challenge you. I'd like you to work hard and focus your efforts on improving the human condition. Indeed, today we are blessed with technologies that have democratized access to knowledge. Today, we can come together from across the East and across the West. And if you look at yourselves, the largest ever gathering of its kind for this event, and also the most diverse. We have the largest participation of countries in this event. Look around you. You are the future. You are a microcosm of where we are all going. I would like all of you to give yourselves permission to believe that together, as you transcend boundaries, as you transcend borders, as you transcend dogma, to come together and work together to make an amazing future for all of us. Thank you. دكتور خالد محمد يوسف العالي، شكرا جزيلا على هذا العرض الشيق. حضورنا الكريم، كل الأوطان التي صعدت على محطات التاريخ كان لها ماضٍ عريق وحضارة، ونحن على نهج الذين تميزوا واجتهدوا وأخلصوا في أعمالهم فتركوا لمن خلفهم أجمل تراث. فمن ليس له ماضٍ ليس له حاضر، ولا يستطيع أن يبني مستقبل. ولا نعرض لكم لوحة بحرية ولمحة من التراث القطري وثقافته، لذلك نتمنى أن تحوز على رضاكم. ولا إله إلا الله، ولا إله إلا الله، محمد يا رسول الله، ولا إله إلا الله. اي والله إلا الله، اي بالله الله. محمد زين كله زين، مولود في ضحى الاثنين،
محمد زين كله زين، مولود في ضحى الاثنين. لا إله إلا الله ولا إله محمد يا رسول الله. اي والله الله تعالوا حودوا ما بي، ترى جرح الهوى صابي، وانا المجروح ومصابي، وبعون الله يزول الشر. اي والله ولا اله الا، اي والله محمد يا رسول الله. اي بالله ولا اله الا الله. الله وصبح الجمر يورد، ما يزال ما يورد. قلت يا المحبوب واصل، وقال ازور اهلي ورد. بالله ولا إلا الله رسوله. اي والله ولا اله الا اللولو ضيع دواوينه، ويا بحر الزين الزين سيدك وينه؟ يا ابوه يا ابو زين يا ابوه. اللولو اللولو ضيع دواوينه، ها ضيع دواوينه. اللولو ضيع دواوينه، وضيع دواوي هنا. اي والله وش لا نضيع دواوينه يا ناس. ضيع دواوي هنا. لا والله بن يوم وركبوا عمامي يا ناس. ضيع دواوي هنا. وديتكم عاد، ما والله ننساكم. مني سلام لكم، مني سلام لكم. هل كيف ننساكم؟ ثاركم على البال، وماني مهتوي غيركم. ما لاقي في خاطري إله والنبي غيركم. وديتكم عاد، ما والله ننساكم. والفين هلا والفين، لا اله الا الله. والفين
هيلي والفين الله والفين هيلي والفين الله والفين هيلي والفين الله والفين هيلي والفين الله في منى شيء الله في منى الله في منى هيلي وعالصخر طاب جبومه وعالصخر هيلي والفين الله والفين هيلي والفين وليش زعلان الله وليش زعلان وليش زعلان الله وليش زعلان الله والفين هيلي والفين الله والفين هيلي والفين الله والفين هيلي والفين الله في منى الله في منى يا من في منى هيلي في منى الله وعالصخر هيلي. يعطيكم العافية أبو صقر والشباب كالعادة متألقين، فن جميل ولوحة تراثية جميلة. أما الآن مشاهدينا نترك المجال للدكتور باريس جوشي رئيس منظمة أولمبياد العلوم للناشئين ليلقي كلمته، فليتفضل مشكورا. Your Excellency, Dr. Mohammed bin Abdul Wahid Al-Hamadi, Minister of Education and Higher Education. Respected Dr. Ibrahim bin Saleh Al-Noemi, Under Secretary of Ministry of Education and Higher Education, President of the IJSO 2019. Ambassadors and representatives of different governments, our distinguished guests, the Organizing Committee IJSO 2019, the Academic Committee IJSO 2019, dear students and leaders of the 70 different countries who have traveled all over the world from long distances to come and participate in this warm and beautiful country of Qatar. On behalf of IJSO Executive Committee, I welcome you all to the 16th IJSO. Students are the key players of this competition, and I wish you a very healthy challenge which will bring out the best in you. Let this competition become a learning and turning point in your careers. In comparison to the past few years, the weather here is very pleasant, and so I hope you make the best of these conditions. I wish you a pleasant stay and hope that you have the opportunity to make friends from your fellow competitors as possible. Same is also true for teachers and leaders, and I wish them all a good luck. This year, we are seeing a positive change in the competition, with Qatar taking the lead role in going green. We are planning for electronic competitions and reducing the use of paper. The IT department has put in huge effort, and I wish that we all succeed in this endeavor, as it will open up new dimensions to this competition. We have a unique opportunity to explore the natural resources of Qatar, and I hope that students and leaders will make full use of this opportunity. The LOC has organized an extensive program, and I invite you all to take full advantage of the same in exploring the local culture and ecosystem of Qatar. In the year 2017, we were not sure who will be hosting IJSO 2019. Qatar, with least experience but highest sense of maturity, took it upon themselves to host in 2019. I am thankful to the government of Qatar for taking up the challenge and putting in all the efforts
to make it a particularly successful event. The local organizing committee, headed by Mr. Ali Al-Boini, and the scientific committee, headed by Dr. Khalid Al-Ali, have put in a lot of hard work to ensure the success of this event. On behalf of IJSO, I thank the organizing committee for their efforts. My special thanks are to our Vice President of Asia, Fatima Rashid, who plays a dual role in being the executive committee member of Asia and a key player on the hosting side. The academic event will begin in few hours. I request the students to try and make this a learning event. You are representing your country because you are one of the best students of your respective countries. Hence, you have already achieved a lot. Certainly try to do your best, but do not worry about what you get in terms of medals. Rather, try to see what you can learn from this event. Medals may or may not come your way, but your right to learn is your own and make full use of it. IJSO has now come to a stage where every hosting country wants to compete with the previous host to do a better event. I hope it will be the case this year. Once again, I welcome you all to Qatar and have a nice time. Thank you very much. والآن حضورنا الكريم تكريم الطلبة الفائزين في مسابقة معهد قطر لبحوث البيئة والطاقة. وفي هذه الدقيقة أو الدقائق التي تعتبر من أهم اللحظات الحاسمة ندعو الطلبة الذين فازوا في مسابقة معهد قطر للبحوث البيئية والطاقة ليتفضلوا مشكورين متمنين لهم المزيد من التفوق والنجاح. فلتتفضل الفاضلة عبير عبد الرحمن الدوسري مدير العلاقات مع الجهات المعنية بمعهد قطر لبحوث البيئة والطاقة عضو جامعة حمد بتكريم الفائزين. الفائز بالمركز الثالث الفريق الهندي. الفائز بالمركز الثاني الفريق القطري قطر بوا. طبعا تسلم الفريق الفلسطيني جوائزه لحصوله على المركز الأول، يستاهلون التحية. أما الفريق الذي فاز بالمشروع الأفضل على مستوى قارة آسيا فهو الفريق القطري O2 تيم.
والفرق المشاركة والفائزة، ونتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. وبعد تكريم الفائزين الثلاثة بالمراكز الأولى نشيد أهلا بأهل العلم. نترككم مع فقرة إنشادية بعنوان أهلا بأهل العلم بمناسبة احتضان دولة قطر لأولمبياد العلوم الدولية للناشئين على أرضها بحضور أهل العلم من الدول المشاركة، فأهلا ومرحبا بالجميع. نستمد به النظر، نور المعارف قد جرى بدمائنا، وكأنه نهر تدفق بالدرر. أهلا بأهل العلم، أهلا بأهل العلم، أهلا بأهل العلم في دولة قطر. ومسابقات للعلوم شعارها يمحو ظلام الجهل عن كل البشر، وشبابنا بالعلم يسطع فكره، تحدي الإبداع فكر وبصر. أهلا بأهل العلم في دولة قطر. أهلا وطاب مقامكم في دوحة الأمجاد والفجر الأغر. قطر العلا دار اللآلئ والشموس، وبها تميم المجد تعشقه قطر. أهلا بأهل العلم في دولة قطر. نشكر أبنائنا الأطفال على هذا النشيد الجميل. والآن ندعو المشاركين إلى فقرة أداء القسم. We, competitors of this International Junior Science Olympiad, solemnly swear that we will answer the theoretical and practical competition questions in the most responsible way, and we will compete honestly according to the principles of fair play. We, the members of IJSO International Board, solemnly swear to judge the competition according to the valid rules accepted for this Olympiad and according to the principles of fair play. حضورنا الكريم، نشكركم على هذا الحضور، ونتمنى أن هذه الفقرات قد نالت على إعجابكم. نتمنى من أبنائنا الطلبة المشاركين من جميع أنحاء العالم التوفيق، ونطلب منهم الجد والاجتهاد والإيفاء بهذا القسم حتى تخرج هذه البطولة بصورة مشرفة للدولة التي أتيتم منها وللدولة المضيفة. شكرا جميعا لكم على هذا الحضور.